Ebla og náttúrulega talsverð sögu í þjónustu við fiskeldi og það sú saga er væntanlega svona nokkurn veginn jafngömul fiskeldi á Íslandi. Áskoranir eru margvíslegar en það má segja að almennt þá er þessi grundvallar spurning er landeldi á Íslandi samkeppnishæft á alþjóða markaði. Það sem við höfum fram að færa eru kannski þrend, það er hérna ódýra orka, það er strandjarðsjórinn og þessi gljúpur hraunlög og það þarf ekki að dæla sjónum mjög hátt. Og það er kannski hlutæði sem við höfum lagt áherslu á hjá Ebla okkar ráðgjöf. Þessi íslensku aðstæðir eru nýttar til þess ítrasta. Líka annað stórt atriði sem við horfum til, það er nýting úrgangs og frárennslis. Við höfum mikla reynslu í þeim efnum úr fráveitu hérna ráðgjöfinni almennt. Og síðan höfum við verið að vinna að forathugun og fýsileikakönnun og raunverulega arðsemismati. Og síðan má ekki gleyma því að við höfum mjög mikið fram að færa varandi almennt samræmingu, hönnun og verkefnisstjórn í slíkum stórverkefnum sem bygging slíkra stöðva er.